jadi kasus pemerkosaan. Kenapa? Waktu ditakoni kenapa maka memperkosa? Aku karancakan nonton film BF ya. Film nang itu Bang. Orang Batunggangan itu narancak ditonton. Isi pasangan halal kadeda. Akhirnya apa ada? Bini orang ditangkap atau menangkap anak orang, diperkosa, masuk penjara, maruda paksa orang. Kasian no bibinian kada tahunya. Trauma benar itu. Itu gara-gara HP. Rumah tangga bisa hancur gara-gara HP juga. Contoh, ada ungkapan-ungkapan, tulisan-tulisan, tapi ditulis oleh orang yang tak bertanggung jawab. Mama nasi, tulisan itu tuh modelnya hipnotisnya kuat, sehingga membuat seorang bini beranggapan, oh, kayak ini lakiku nih, baik aku minta cerai aja. Banyak bibinian tuh nang kisah nih men-scroll HP. Bagus jar tulisannya, tapi tulisannya tuh tak bertanggung jawab dan tidak sejalan dengan aturan agama. Akhirnya bibinian karancakan membaca itu minta cerai lawan laki. Timbul-timbul lakinya bangun guring, cerai akan aku. Oh, dia laki. Kenapa pahabaran? Sebaik-baiknya cerai ia tetap dibenci oleh Allah. Sebaik-baiknya cerai tetap dibenci oleh Allah. Abghadul halal indallah at-talaq. Sebaik-baiknya tetap dibenci. Namun masih kawah diruhuyakan, kenapa harus bercerai? Mun masih kawah diruhuyakan. Mau orang sama pada hendak bebaik tuh lakiannya bebaik, biniannya bebaik. Sama dua laki bini itu ada kekurangan, jangan mengancang sorangan. Aku jenya laki lebih baik daripada ikam, lakinya gin ada kekurangan. Jernyam bini aku lebih baik, aku kada pernah salah, tetap nang kada pernah salah tuh ada kekurangan. Cuma laki badanai, jadi jangan bertapak dada. Sudah hai mun hendak baik, lakinya mengakui ada kesalahan, bini mengakui pun ada kesalahan, sama-sama baik, mulai dari nol bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil bashiril nadhir والسراج المنير وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Dalam kesempatan yang mulia ini kita mengisi pertemuan kita yang terakhir, tawakufan majelis sebelum bulan suci Ramadan. Kita bertabarruk dengan membaca sedikit daripada peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi. Sebuah kejadian, sebuah peristiwa yang diabadikan di dalam kitab suci Al-Quran. Isra dikisahkan di surah Al-Isra. Mi'raj dikisahkan di dalam surah An-Najm. Jadi kejadian Isra Mi'raj ini bagian yang wajib diimani oleh orang muslim yang baligh lagi berakal.
Apabila tidak beriman dengan kejadian Isra Mi'raj, maka hukumnya orang tersebut kafir. Bila ia sudah Islam, kada percaya dengan Isra Mi'raj, maka hukumnya murtad. Keluar dari orang itu keluar daripada agama Islam. Banyak yang dilihat oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj itu. Macam-macam diperlihatkan oleh Allah, sampai sesuatu yang aneh pun tidak luput daripada penglihatan Nabi. Seperti wara'ad dajjal fi suratihi ru'ya 'ainin la ru'ya manam. Faqila ya Rasulullah kaifa ra'aitahu? Qala failamaniyan wa huwa aqmaru hijan ihda 'ainaihi qa'imatun ka'annaha kaukabun durri ka'anna sya'rahu aghsanu syajaratin syabbahahu bi'abdil Uzza ibni Qatan. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat Dajjal yang sebenar-benarnya dengan matanya, bukan dalam mimpinya. Jadi malam Isra Mi'raj itu Nabi tatamu lawan Dajjal. Bujuran ini melihat baikung lawan Dajjal, nah aslinya. Maka Rasulullah ditanya, waktu Nabi mengisahkan bahwa Sidin melihat Dajjal, Nabi ditakoni oleh sahabat, wahai Rasulullah, bagaimana bentuk rupa Dajjal yang baginda lihat? Jadi sahabat kayak apa gerang muhanya Dajjal tak? Maka baginda Nabi menjawab, orangnya sangat tinggi dan sangat besar tubuh badannya, putih bersih warna kulitnya, salah satu biji matanya terkeluar, picak sabalah, jadi terkeluar anu biji matanya. Matanya seumpama bintang yang berkelip-kelip, tajam berarti lah matanya Dajjal nih, kayak bintang. Rambutnya tebal seakan-akan dahan kayu yang rimbun daunnya. Baginda menyamakan rupa paras Dajjal itu mirip dengan Abdul Uzza bin Qatan. Jadi ada zaman dulu itu hidup Abdul Uzza bin Qatan, itu rambutnya Abdul Uzza itu mirip bener lawan rambut Dajjal. Jadi Dajjal itu bisi rambut nang kaya pohon badaun labat. Jadi rambutnya tuh labat bener di kepalanya. Pian pernah lah melihat Sai Baba. Pernah lah melihat orang India, Sai Baba. Sai Baba itu kan dulu pernah disembah oleh para pengikutnya. Karena Sai Baba itu sakti, bisa menghentikan orang garing, bisa mengeluarkan apa ngarannya nih, tepung-tepung sakti. Kadang kayaknya memuntahkan emas dari muntungnya. Sai Baba. Rambutnya Sai Baba itu labat. Istilah orang di kampung kami, rambut nang kaya inanan. Rambut kaya inanan. Tahu lah pian inanan. Inanan tuh ada nang bulat rajin banyam. Cupikan kah orang sini nyampe? Nang ini nah, bisa buat ibadah kesan orang baaruhan aja, kesan basuh. Inanan kah harapnya? Bahasa kami inanan. Bahasa pian apa? Cupikan. Nah ya tak. Bahasa Kalua inanan. Rambut nang kayak inanan di kepala. Gonolnya rambut itu nah. Labat menyambrak rambutnya di kepala. Nah rambut Dajjal itu. Makanya ada waktu Sai Baba itu masih hidup,
Ada nama dahkan Sai Baba di India tuh tetesan Dajjal, karena mana sakti orang rambutnya labat pulang. Jadi Dajjal tuh Nabi aku melihat orangnya tinggi, panjang besar orang kita, tinggi besar, panjang besar orangnya. Namun kayak kita nih nyata lain Dajjal dah, lain awak halus, ada Dajjal halus kayak kita nih dada. Berarti Dajjal tuh kira-kira lain orang Indonesia telah nyata lain, ya orang sana. Selamat kita, selamat kada Dajjal kita. Saikong aja Dajjal saikong. Awaknya tinggi, panjang besar, tapi putih, bersih. Awaknya tuh putih, bersih. Cuman biji mata ini rusak sebuting, tak keluar, rusak. Yang membahasa anu awar, picak sabalah, matanya Dajjal. Dan Dajjal ini merupakan tanda besar menjelang kiamat. Apabila Dajjal sudah muncul, maka berarti kiamat semakin dekat. Namun sebelum si Dajjal itu muncul, fitnah-fitnah Dajjal itu terlebih dulu muncul. Jadi sebelum bosnya nang bacungol, hipnotis, virus-virus yang mengarah kepada Dajjal itu sudah berkeluaran dan bertebaran di muka bumi ini. Nah, termasuk kita hidup ini di zaman di mana virus-virus Dajjal sudah menguasai alam dunia. Virus-virus Dajjal sudah menguasai alam dunia. Apa visi dan misinya Dajjal keluar ke muka bumi ini? Tujuannya adalah untuk menyesatkan umat manusia. Siapa yang paling banyak kainannya mau umpati Dajjal, nang paling banyak terkena virus Dajjal adalah bibinian. Dajjal tuh paling banyak mau umpati kena binian. Jadi sampai ada yang mengatakan hipnotis Dajjal itu terlalu kuat. Bibinian itu bilanya di rumah mendengar Dajjal ada di tanah, hamuk anak keluar, hendak melihati Dajjal. Saking haratnya ilmu Dajjal nih. Nah makanya ada sebahagian ustadz nama madahi, kalau kita jar hidup kaina sajaman lawan Dajjal, tak dengar Dajjal itu datang ke halaman rumah kita, ke kampung kita, bini kita talii aja di rumah, jarat di tangan, jarat di batis. Tujuannya supaya apa? Supaya inya jangan bukah menunti Dajjal, jangan menyasah Dajjal. Karena bila inya berparak lawan Dajjal, pasti sasat, pasti langsung mau umpati Dajjal. Nah tapi biniannya, jadi kena laki pian menjarat pian jangan sarek. Cuman pas Dajjal ada. Dajjal tuh kata lawas kada 40 hari aja di muka bumi ini. Seluruh dunia dari ujung barat sampai ujung timur, utara sampai selatan, takuliling dijajak oleh Dajjal dalam waktu 40 hari. Seluruh dunia saktinya Dajjal nih pian. Seluruh dunia dijajaknya, termasuk alam buat nih, termasuk. Ini dijajak Dajjal kan di sini. Kalua, Banjarmasin, Rantau, Kandangan, Barabai, mana keberataan jajak Dajjal. Semuaan tanpa terkecuali. Kutub manakah? Utara kah, selatan, berataan dijajak Dajjal. Hanya dua nang kada dijajaknya. Tanah haram Mekah dan tanah haram Madinah. Kan tanah haram tuh berbatas. Bila kita tuh masuk Makkah, misalnya kita datang mulai Madinah masuk ke Makkah, tuh ada tulisannya Bidayatul Haram, start tanah haram. Mulai di situ tuh Dajjal udah kau berjejak. Tapi di luar, misalnya kita berjalan keluar pada Makkah, Nihayatul Haram,
pahabisan tanah haram. Di situ Dajjal kawa bejajak. Makkah itu kada samuaan tanah haram, paham lah biar. Ka Makkah aja, Makkah mana dulu? Makkah nang pelosok mana? Amun Makkah nang pelosok-pelosok nanti itu bisa kada tabuat tanah haram. Tanah haram tuh ada betunggul, beturang begaris, ada tugunya. Nah, makanya di Parak Tan'im, Masjid Tan'im, Masjid Aisyah itu ada tulisannya Bidayatul Haram. Di situ mulainya tanah suci itu di situ. Di luar daripada itu kada tanah suci. Beribadah di luar pada tanah situ sama hewan di Pelambuan sini sudah berbeda. Orang tak keluar pada tanah suci Makkah beribadahnya di sana sama aja kan kita di sini. Cuma bila masuk ke tanah suci lalunya beribadah ya nang satu dibalas 100.000 karena di tanah suci. Nah, tanah suci Mekah, di mana batasan tanah suci itu tidak bisa dijajak oleh Dajjal. Kenapa? Karena dijaga oleh malaikat nang lengkap dengan senjata. Jadi bila Dajjal wani hendak berjajak, langsung mati di sisi itu juga. Malaikat nang menjaga. Nang kedua, nang kada kawa dijajak oleh Dajjal, tanah haram Madinah. Madinah itu pun berbatas. Tanah haram Madinah ada batasnya. Di sini mulainya, di sana pahabisannya ada batasnya. Di mana batasannya itu di situ Dajjal nang kata kau berjajak. Sisanya di luar daripada itu dijajak oleh Dajjal. Berataan dijajak dua itu aja. Jadi pian mun hendak kada tatamu Dajjal, diam di Makkah. Diam di Madinah. Mun hendak kada tatamu Dajjal, mun pagun di Pelambuan sini, tetap tatamu. Nah, amon panjang umur tatamu Dajjal. Maki kiraan ulun nah sama si gitar nih. Dada nang tatamu Dajjal. Matian berdahulu berataan. Dan ulun pun kada hendak tatamu Dajjal. Ulun kada kau membayangkan pian mun sawat kita nih tatamu Dajjal. Sako kita nah jadi anak buahnya. Aku jadi Dajjal Tuhan, inggi pian Tuhan, kami percaya wan pian. Sako jadi anak buahnya kita nih. Kenapa? Virus-virus Dajjal haji kita banyak kalah, banyak KO, hanyar virusnya. Utusan-utusan Dajjal nang kerecek-kereceknya kalah deh kita. Apalagi indungnya nang datang. Ada kaum bayangkan pian. Lapah tuh bang. Contoh. Virus-virus Dajjal tuh masuk. Nini na sebutingan. Ini di sini banyak hantu-hantu Dajjal tuh banyak di sini. Utusan-utusan Dajjal tuh banyak di sini. Maka ini pian jadi kawan kita. Sarantang saruntung lawan gini. Sesetia apapun laki lawan bini, tetap lebih setia inya lawan HP. Bini tak tinggal nggak ada apa-apa, HP tak tinggal dicari kada. Cari laki kada umpat tulak. Jalaki tulak haikam kada papanya laki kada ada tapi HP kada ada bang. Oh bebulik mah ambil. Setianya lebih setia lawan ini. Maka di sini lengkap berataan saduniaan tabuat nang baik ada nang mau ada juga di sini. Saraba lengkap. Dan ini salah satu utusan Dajjal, salah satu nang kita wah ini kada pakai ngini. Maksud utusan Dajjal tuh di dalamnya nih lah, nang mana nang kada baik. Itu utusan Dajjal dimasukkan dalam sini. Namun masalah nang mengikuti orang baik, kada apa-apa. Kada pacang tatamu bang, itu. Tapi munnya di tangan orang yang kada baik, otomatis HP itu menjadi salah satu perusak keimanan dan keislaman kita. Berapa banyak orang rusak gara-gara HP. Terjadi kasus pemerkosaan. Kenapa? Waktu ditakoni kenapa maka memperkosa? Aku karancakan nonton film BF ya. Film nang itu bang. Orang betunggangan itu. Itu narancak ditonton. Isi pasangan halal kadada. Akhirnya apa ada? Bini orang ditangkap atau menangkap anak orang diperkosa. Masuk penjara. Maruda paksa orang.
kasihan anu bibinian kada tahunya trauma bener itu gara-gara HP. Rumah tangga bisa hancur gara-gara HP juga. Contoh, ada ungkapan-ungkapan, tulisan-tulisan, tapi ditulis oleh orang yang tak bertanggung jawab. Mama nasi, tulisan itu tuh modelnya hipnotisnya kuat, sehingga membuat seorang bini beranggapan, oh, kayak ini lakiku nih, baik aku minta cerai aja. Banyak di binian tuh nang kisah men-scroll HP. Bagus jar tulisannya, tapi tulisannya tuh tak bertanggung jawab dan tidak sejalan dengan aturan agama. Akhirnya bibinian karancakan membaca itu minta cerai lawan laki. Timbul-timbul lakinya bangun guring, cerai akan aku. Oh, dia laki. Apa habaran? Sebaik-baiknya cerai ia tetap dibenci oleh Allah. Sebaik-baiknya cerai tetap dibenci oleh Allah. Abghadul halal indallah at-talaq. Sebaik-baiknya tetap dibenci. Namun masih kawah diruhyakan, kenapa harus bercerai? Mun masih kawah diruhyakan, kamu orang sama pada hendak bebaik tuh, lakiannya bebaik, biniannya bebaik. Sama dua laki bini itu ada kekurangan, jangan mengancang sorangan. Aku jenya laki lebih baik daripada ikam, lakinya gin ada kekurangan. Jernya bini aku lebih baik, aku kada pernah salah, tetap nang kada pernah salah tuh ada kekurangan. Cuma laki badanai. Jadi jangan bertapak dada. Sudah hai mun hendak bebaik, lakinya mengakui ada kesalahan, bini mengakui pun ada kesalahan, sama-sama bebaik, mulai dari nol bahasa. Kada ada manusia nang kada salah. Kada ada manusia nang kada salah. Jadi kita tuh hidup jangan sampai katujuh nih mahina orang ahli maksiat, katujuh mahina orang yang berbuat dosa. Jangan dihina-hina, kita bila melihat orang nang itu dipadahi, dinasehati, jangan dibully, disambati, jangan. Nah, jadi yang kita khawatirkan ini adalah virus Dajjal. Itu yang kita khawatirkan. Virus Dajjal yang ini. Entahlah di mana wah ini Dajjal nih badiam ya lah. Allahu alam. Di mana inya badiam, siapa kawannya, siapa nama haraguinya, nan jelas kayaknya inya keluar. Pas Dajjal ini keluar kayaknya dunia ini kacau balau. Manusia banyak nang nyanyok, manusia banyak nang sasat ketika zaman Dajjal datang. Sebelum Dajjal datang itu, ujar Nabi nih dalam riwayat, tidak akan terjadi hari kiamat kecuali ada 30 orang yang berdusta yang mengaku mereka menjadi utusan Tuhan. Jadi Nabi. Terakhir kena nang mengaku jadi Nabi, bahkan mengaku jadi Tuhan, itu Dajjal. Nah, wah ini berapa tak nama aku jadi Nabi udah Indonesia aja berapa ikong. Semalam nama aku Ahmad Musaddiq, mantan pelatih bulu tangkis, aku jadi Nabi. Lia Eden, iya juga tak ngaku jadi utusan Tuhan juga. Bahkan inya seorang nama aku jadi Jibril. Nah, iyalah berpekong dah sampai 30. Bilangnya 30 dah Dajjal kepampihannya nang 30 tuh. Bila sudah sampai 30 tuh iya dah. Iya dah tuh berarti kiamat hari parang. Dajjal ininya pendusta, nya membawa sampai mengaku dirinya jadi Tuhan. Lawan dasar dilanjur oleh Allah, berisi kesaktian. Jer Dajjal hujan are. Taduh. Mati si anu tuh jadi Dajjal, langsung mati. Hidup jadi Dajjal, langsung hidup. Orang mati hidup akan. Hidup jadi Dajjal. Hidup. Makanya orang banyak percaya. Inya tabiat manusia nih bilanya sakti, orang ketujuh beberapa.
apalagi wahine kada kawan melihat sakti sedikit ya wali ya buhannya, kada kawan melihat sakti sedikit wali, padahal sembahyang kada, nuntut ilmu kada, puasa Ramadan kada, cuma sakti wali ya. Banyak banget tuh orang wahine kita dikit-dikit wali. Sidin tuh bila niop banyu sidin ampih orang garing tuh wale aja itihi sidinnya sembahyang aja kada suah sembahyang, tapi bila niop banyu ampih wale lah minta. Ada orang hendak belaki bila mau sidin mandi hanya turun di rumah sidin tuh isok langsung belaki, saking harapnya magnetnya tuh langsung belaki, orangnya kada bisa sembahyang mandi wale lah minta. Lain itu nang mirip dengan kesaktian dajjal tuh nang kayak itu. Ada orang kita nih bila patokannya sakti ya dah wali ya, nang mana nang alim ahli ibadah bujur-bujur istiqomah, tapi kada sakti lain wali juhannya. Han aneh orang awam nih, aneh patokan tuh nang kayak itu. Wah ini payo pian bilanya sakti itu coba pian jakanya ulun nih ada bisi kesaktian syuting ya. Ulun nih kada lagi bermajelis diam di rumah aja niup banyu. Misal ada orang kehilangan bini misalnya, datang pada ulun, Guru Yanor nih hatakan nam di mana bini ulun, langsung ulun nih menyambat, bini ikam tuh di rumah si Ano, bini ikam di rumah si Ano, nya berselingkuh lawan lakian si Ano ngarapnya. Tunti orang dasar ada, wah tuh bahabar Guru Yanor tuh kasyap. Kena datang pulang orang nih, Guru kami kehilangan emas 25 kilo diambil oleh perampok. Kawal lah kira-kira Guru, perampoknya tuh pian tahanakan, pian ambilakan emasnya. Jam berapa ulun hilangnya? Jam 3 pangkiraan malam tadi itu. Bekicim ulun satu mat. Oh ulun. Perampoknya tuh buka arah ke hulu sana, arah ke hulu sungai. Inya hanya hingga nerantau. Ulun menyambat misalnya inya hanya hingga nerantau. Aku menghalangi dulu dengan pagar gaib misal, ulun halangi. Kenapakah perampok tuh maka kadeda tak akal lagi hendak bergerak, berdiam di rantau, dudukan inyak minuman sampai kada ingat lagi emas 20 kilo tuh dibawa, diam di rantau. Ulun perampoknya itu pakai mobil pelatnya seano, orangnya berbaju muhanya nang kene lah kasih buat nikah tulakan tunti ke rantau. Pas orang menunti ke rantau dasar ada emasnya dapat, orangnya tertangkap. Bahabar aja ulun ini kada bermajelis lagi rame niup banyu tuh bang bukan ada kisah itu bor tuh habar di mana-mana. Kamu bila minta banyu wadah Guru yang norja apapun ampih, karena datang orang setrok seikungan ulun tiupakannya, ulun jantik di talinganya sekali ampih. Guru jani ini setrok orangnya Guru ulun jantik langsung buka sidin kau buka bahabar aja itu kemana-mana. Di mana orang dengar habar ulun nang itu padahal orang Guru yang nur tu wali. Padahal misalnya ulun nih sembahyang kada, puasa kada, tatap orang padahal wali ini tak wali. Ya bisa kayak itu wali itu wali itu orangnya. Wah ada kegembangan itu. Hati-hati pian pada boleh ketulahan mensidin. Wah itu tuh sakti orangnya. Ada kisah tuh. Liwan pokoknya bila sakti payo. Jaga gampangan. Ya Allah. Sudahnya nang bujang-bujang nek sajurut datangan ke sini. Gara anak kawin gara. Ulunnya ada gara biniannya ditolak oleh binian terus kam nih. Ulun jantik di dahi sini sekali nak. Ulun jantik di dahi langsung isok baya datang ke hadapan biniannya langsung biniannya menerima. Wah kau ikam Guru yang nutu sakti benarnya sarabanya bisa ayo
Datang pulang orang imputen, wadah ulun nih. Kada mau caget nih ya. Ulun jantik sakale. Ulun jantik sakale. Ulun jantik sakale. Langsung caget munciden. Itu bahabar kemana-mana tuh. Kok ada kisah bang. Ulun pasti ulun daripada orang wali. Kayak apakah kelakuan ulun? Tetap padahan orang wali. Karena orang melihat kesaktiannya, padahal di balik saksi tersebut belum tentu dapat ridho Allah, belum tentu. Bisa jadi di balik itu ada murka Allah. Nah, macam Dajjal nih. Dajjal ini saksinya liwar, tapi orangnya dimurkai oleh Allah. Terakhir karena Dajjal itu akan dibunuh oleh Nabiullah Isa ibn Maryam. Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Isa. Setelah selesai 40 hari Dajjal mengelilingi dunia ini, karena Nabi Isa mahadang di daerah di dekat-dekat dengan arah Palestina sana, daerah Syria. Di situ ada masjid Menara Putih yang mulai dulu sampai sekarang masjid itu kada pernah berubah ya. Jadi di pintu Babul Lud ngarannya. Babul Lud di situ kena tempat di mana tempat Nabi Isa akan membunuh kepada Dajjal. Jadi Dajjal tuh inya tahu takdirnya. Takdirnya Dajjal tuh inya tahu pada inya pacang mati di tangan Nabi Isa. Makanya Dajjal tuh bayat tak melihat Nabi Isa nang kaya es leleh. Nya tahu ham macam mati aku nek jadi jalan. Nya melihat dan Nabi Isa karena Allah sudah memadahkan bila Isa cungol di hadapan ikam berarti itulah hari di mana ikam pacang mati. Pastinya melihat kemana lagi buka? Kada kau lagi buka menyimbah kada kau lagi. Habis itu memang takdirnya Dajjal dibunuh oleh Nabi Allah Isa ibn Maryam. Nah, cuman yang kita garis bawahi tadi Bapak Ibu sekalian, sebelum Dajjal itu datang, nih anak buah Dajjal itu sudah menyebarkan virus-virusnya. Sehingga Islam ini terkotori dengan virus tersebut. Orang-orang Islamnya banyak nang nyanyuk gara-gara virus itu. Macam-macamnya sudah virus tersebut tuh. Kebanyakan maksiat itu termasuk daripada virus-virus yang ditebarkan oleh Dajjal. Gen situ wae dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Parak jemaah 6 dah. Pihan naik lagi. Jadi majelis kita ini terakhir. Insyaallah Sya'ban sudah libur, Ramadan libur. Kemudian bertemu kembali insyaallah pada bulan Syawal, imbah hari raya insyaallah. Karena dihabari tanggalnya tanggal berapa. Jadi ulun pribadi minta maaf selama 10 bulan dalam tahun ini maisiakan di sini. Amun ada pandir nang kurang nyaman, kelakuan nang kurang sopan, ulun minta maaf zahir dan batin wan pian barataan. Nah, insyaallah ulun tanggal 11 Februari sudah berangkat umroh. Jadi insyaallah tuh. Mbah itu kena insyaallah terus sampai ke bulan Ramadan. Insyaallah ada umroh di bulan Ramadan juga. Jadi makanya libur lebih awal, libur lebih cepat kita. Nah kayak tahun tadi juga tahun tadi kan ulun hendak ke Tarim, jadi liburnya lebih cepat. Nah ini pun liburnya lebih cepat juga. Jadi insya Allah kita bertemu kembali pada pengajian setelah Hari Raya Idul Fitri. Dan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat. Mudah-mudahan kita mencari duit nyaman, mudah-mudahan sugih plus pemurah, mudah-mudahan kita sampai akhirat, amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.